Thengparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ke ningkan arjon angbong 11 abhomkuru arni lo. Lapusonsi jo la neli kachingchoi ape alir ta akilir. Akilir ke ilitum ning kethe kedo, atheke non ephrang meji chokji pu lapuson ning kethe kedo angthek lo, lapen kapaphrang angthek ta lo. Lasi la non kevangji abhomkuru arni an ke ningkan arjon angbong abhomkuru pu. Lahei a arni hei angbong ilitum kedo kethak dun thek pemeji aphan ke ilitum ning kachethe do nangji pu alam lo. Lasi don atum to, pini arni aphan ke sonthom Bible kaporhi do lelo, aphrangsi akaporhi ke kebar kitap pensi ilitum ke-endam, kebar angdengpi 19 angdengso 2 pen 6 an alam. Labangso angkung along ilitum kelongdam alam ke lapuson lo. Israel arat atum Egypt pen nangbarlo, talo ke-er hatlo, anke alanglitum lapusonsi thili mukoi ajo dambomlo. Ahut isi alanglitum Rephidim pu adim an lelo, hadak penang an arni boha dolo. Laso aphi alanglitum damthusi ha Sinai anglong akengtir an pelelo. Hadak Arnam alanglitum aphan lapusonsi pulo. Ne Egypt asor atum aphan kevi akam nangtum nangmek hini pen nangthekdun longlo, nangno hini pen nangtum nangarjudun longlo. Ne nangtum aphan nangraikomlo pu ke nangtum chinilo, theklorlo. Vomu le asomar atum aphan kachenom ason, neta nangtum aphan nangkenomji aphan ne ning hang pusi Hemphu ke alanglitum aphan halaso ahut pulo. Alangli puthulo, nangtum ne lam ne arjunon, nephan ne kroinon, ne hukum ateng donon thaknon, anke ne nangtum aphan nang-inghon palorlopo. Nangtum aphan khei kethe nangpemanpo. Nangtum aphan kangthirset akhei nangpemanpo. Nangtum aphan kuru kulak akhei nangpemanpo pusi Arnam pulo. Bonta kopulo ne, kosonlo ne, la Israel arat atum keklem parlilin parlolo det titi jo. Alanglitum aphan Arnam lang kelangdunbomlo tema, bonseta alangli, alanglitum aphan pisung ta pisungdet titilo. Pisung nangkok titilo. Don atum, hini akaporhi abang ke Paul sangho kangthir Rome asor aphan kelo akido pensi ilitum ke-endam. Alangli kipu alam ke lapuson lo, la heihei alam ke, la angdengpi 5 angdengso 6 pen 11 an alam along kelong alam lo. Ilitum pap angkang kedobom ahutsi Christ ethi pilo pu. Lapen alangli puthu kemesen amonit aphan aning ke komatne apran kachipiji aphan aning kehanghe pinak le kopusi kahingno dak abang aphan komatne inut apran kachipipo ma? Apran chipipi pelo. Bonta alangli pulo, bonta Jisu Christ ke ilitum monit atum kahingno pikpik ahut, pap kachomatha lemdet lemdat ahut, pap angkang kedo klungklang ahutsi ethi pilo pu. Lake Arnam kanghonpik angthek binong lo. Anke birta keme alam abang ke Matthew angdengpi 9, angdengso 36 pen ha angdengpi 10, angdengso 8 an alamsi pini arni ilitum kaporhi. Labangso angkung along ason ason alam do. Hemphu Jisu Christ rat atum aphan kethan alam. Eson lapen aphrangsi alam abang ke lapulo, Jisu armu atum aphan theklonglo. Alangli long kevang dopik, apharo pharo, asuri suri do. Lahei atum aphan theklongsi alangli pulo, langtha jo. Lahei atum ke kevi abang kavedet ameresak ahur asonlo pu. Prungjin prungjam. Kopisi keklem nangpo ma, thangta chinine. Jo lason atum pusi Hemphu ke kamatha. Lapen alangli puthulo, sok menphlanlo. Ahidi adang ta thepik. Rot rebom te asuri klo thangpo. Bonta kerot atum ave. Jo lasonsi Hemphu Jisu Christ ke po mat ningri krunglo. Don atum, alangli puthot sangho atum aphan ingvailo. Alanglitum aphan alangli along papedodun longlo. Alanglitum aphan ason ason alam, atheke Arnam arat alam thanponbomlo. Kemanghu meme akam alangli keklem ahut ta alanglitum aphan papethekdun longlo. Laso aphi ke alangli lahei atum aphan toilo. Da, Arnam arat nangle tanglo pu abirta keme than damnon. La kadokave alam pangrompet pen ilitum kelongdam alam ke lapusonlo don atum. Ilitum aphan Arnam le epangride, epangdonde, Arnam le elang le elu le, Arnam le elam meme elahon he pu ason tangte ilitum ke mo Hemphu kipu ameresak atum asonsi pangthor aji, bangphu ekrongji apotlo. Bonta pini arni bang Arnam ilitum aphan e-inghonsi mondoli arlo epangrumlo. Lapen ilitum aphan kevi atum, kelang atum, kalame atum aphan epilo. Don atum, ilitum ke bi ta vive, meresak ta vive, ameresak ta ave ta ave. Chainong ke vi, bonta pini arni ke la chainong kevi ta ing-ar-olo. Aphrang ahut ke vi-o, neli methang mamat ta vi longveklo. Don atum, chainong punon, chelong punon, meresak punon, bi punon, kevi pulo tangte lake, ke kalame akamsi keklemlo, kelanglo. Bap konatsi keme ma, hadaksi ili vi damji ne menti, vi ponji ke. Jo lasonlo. Lasi kevi abang atum akeme nangji pu alam ta nangkeklang-ilo. Don atum, kevi abang dovek nangji. Jisu Christ helo kevi abang keme pu Hemphu Jisu Christ amethang mamatsi chepulo. La John angdengpi 10 angdengso 1, 2, 3 pu porhi ponbomnon, nanglitum ta alam long peme-etpo. Alangli ke kevi abang keme binong. Alangli ilitum aphan nangchematha, alangli ilitum aphan nangru nangthai, alangli ilitum aphan nangpi nangpedor. Jo lason. Lapen halaso kemen phlan alam abang ke lalo. Pirthe adang, Arnam arat nangle tanglo. Hemphu Jisu Christ helo, sining pen kevang abang, kapejok abang pu alam. Lapen Hemphu Jisu Christ along pensi monit atum kejok longji pu alam kethan atum do nangji pu alamlo. Than damde te kopusi bang ke chininedet lang atum ke nangkarjudun long alang ma. Lahelo ilitum thek-an pen un-an pen ke la birta keme chala keme kapachethang akam ilitum klem nangji. Hemphu ilitum aphan nangketoi alam ta do. Birta keme kapachethang dam nangji, baptisma kipi nangji alam do, ahukum do. La Matthew ketok ateng Hemphu abirta keme angdengpi 28 angdengso 19 along tokdaklo. Damnon puke mati ho, damnon, pirthe adang damnon, birta keme pachethang damnon. Lapen Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen baptisma pinon pu anpin. Lasi ilitum TV atum nangji, nang-ojilang, lasi Arnam aphan choningri nangpo. Pirthe adang thepik, men plan lo, asok ta ho, kerot abangsi kavelo. Lasi sok ahemphu, rit ahemphu aphan choningri nangpo. Arnam aphan ningri ninglak nangpo. Kerot atum aphan nangtoitha pu. Lapen ilitum angbong ta la alangli lam karju pen sok kerot atum kemanji aphan, kali tangte kevi abang keme atum kemanji aphan ilitum ta ining ingthin chepehang nangpo. Arnam kiri nangji, athe ke lapulo. Arnam ahukum kekroi nangji, athe ke lapulo. Monit atum Arnam aphan chini nangji. Birta keme kapachethang pensi monit atum Arnam aphan chiniji. Alanglitum aphan kapejok abang kobat ma pu alanglitum, alangli men chiniji. Lasi ilitum kekroi chepedo nangpo, ning kethe chepedo nangpo. Anke Arnam ilitum aphan enompo, elangpo, elamepo, eraikompo don atum. Arnam ilitum aphan alangli rat epemansi kuru kulak akhei, kangthir arat epemanpo. Ilitum lapuson arat kemanji aphan ar-i-e ma, ning hanghe ma? Ilitum aphan nangkevi abang kavedet lapuson arat si ilitum ar-i rong apotlo ma? Kalilo. Arnam ilitum aphan nangpangri long nangpo. Arnam arideng si ilitum chehodai nangpo. Lapuson le ilitum klemdam thek pulo tangte, Arnam ilitum along nangdodunpo, ilitum aphan nanglamepo, kenangji ateng alangli arni arni ta hirjume ipidunpo. Jisu Khristo aphan ronang.